Trugarez an holl. Ar maer n'eus ket graet kement-se a draoù, hein, le maire n'a pas fait grand-chose. Euh, pegen plijus eo gwelet kement-se a dud war ar, ar plasenn euh, Europa a vije c'hallfe bezañ anvet euh, plasenn yezhoù ar bed. Quel plaisir de voir autant de monde sur cette euh, place de, de l'Europe qui pourrait s'appeler euh, donc la place des, euh, des langues du, du monde. Ur gerig ha n'eus nemet div vinutenn d'en ober. Ne ouie ket an dud e vije diposupl ha graet ganto evel tud disoursi, evel a lavare ar paotr Mark Twain hag evel e c'hellfemp lavaret evit ar ra ar re a ra war-dro hor yezh. Da petra a servij an dra-se? Un draig, un dister evit ar PIB. Alc'hwez aour e c'hellje bezañ respontet gant Anjela Duval. Gant alc'hwez aour ar yezh digor eo an dourell, emezi. Alc'hwez ar gwrizioù, alc'hwez ar bravder, Alc'hwez pinvidigezh an darempredoù, alc'hwez ur bed liesliv, alc'hwez un den, un denelezh padus. Gant pep hini diouzhomp emañ an alc'hwez-se, klaskomp mat ha greomp ganti. Deomp dezhi betek an trec'h! Ils ne savaient pas que c'était impossible, alors ils l'ont fait. Ce sont là les mots de Mark, de Mark Twain que nous pourrions appliquer à tous les indéfectibles acteurs de notre langue bretonne. Donc, particulièrement aujourd'hui, les acteurs de cette belle Redadec. Ça sert à quoi tout ça Quels effets pour notre produit intérieur brut Quels effets pour notre croissance Du cercle des poètes disparus, les mots de Whitman prononcés par Robin Williams, un Robin comme moi. Ô moi, ô la vie, tant de questions qui m'assaillent sans cesse. Qu'y a-t-il de beau en cela Ô moi, ô la vie Réponse que tu es ici, que la vie existe et l'identité, que le prodigieux spectacle continue et que tu peux y apporter ta rime. Que le prodigieux spectacle continue et que tu peux y apporter ta rime. Réponse possible d'Angela Duval, la clé en or de notre langue bretonne. Une clé en or pour une humanité polyphonique, riche de sa diversité, une clé pour une humanité revitalisée, pour une croissance en humanité. Il nous appartient à toutes et à tous de la chercher et de l'activer. Trugarez vras d'an holl oberourien. Merci à tous les acteurs et promoteurs de notre langue bretonne. Trugarez da tud ar Redadeg, Trugarez vras da tud an ti-kêr, Trugarez vras da tud Plougerne, Trugarez vras da Cécile Trividic. Hag Michel c'hoant e vije sklaget an daouarn evit Cécile Trividic eus graet kalz evit-se. Cécile Trividic a zo dilennet evit ar brezhoneg e Plougerne.